di Polos ragané, Pak. Yang langsung liak. Cang, coba cang berpikir ragané orang sing nawang liak, tapi ngundang liak. Ané takut, ané takut, cang sih kéné. Liak, padahal liak apa disampaikan. Sing takut, kau liak aja. Ané pikir cang kéné, liak masih gitu. Cang nawang sih ngundang, ya kadén. Gitu. Cing, cing, bertahan, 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 bertahan. Kapan, cing, bertahan. Oh, wayang tuh. Wayang tuh biasa tuh. Né orang ci banci seka gaul. Iya, iya, pesuana pemuda. Ae, ae. Madiak. Bojog. Nawang ké, titiang unin liak niki ké. Aduh. Bang, yang ini, ada nawang niki, liak niki. Banyol kaé ngundang. Ini sing tawang ngundang, ngundang. Tapi nak mula nak lingsir cang nika gaul nika. Cang nawang nika, liak nika, liak nika, li nika, liak nika. Héi! Aduh, kal kéné, ah. Dija ké tersesat nih. Duh, luar biasa nggih, suksma titiang sareng sami. Becik, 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 ngamalah, menéka, menéka. Nggih. Duh. Ini ibi daja, jani dini, bikuan lot. Dinada. Pokokné jani khusus Calonarang, khusus watangan. Uling ibi, tapi dini paling pak séta dem kecog kau. Tapi da teka bin montorné gebrek-gebrek tuning. Soléh-soléh guminé. Yén pikir-pikir moné raméné nyidang. Yén to watangané teka. Nih, sing berarti big boss nih. Mama Rangda ini. Sing wani, itu sing wani. Ahe, ahe, gitu, Bu, ahe, ahe, gitu. Panggalé yén iraga niki sujur tiang bejek, tiang kadang-kadang berpikir, apa ya pikirané? Yung, aduh, tuh. Iraga di pura ingoningan. Nah, makanya niki lan sareng-sareng jaga, lan sareng-sareng becikang, lan sareng-sareng degdegang. Kalau kita mau dihargai, mari kita hargai apa yang kita lakukan, sehingga akan menjadi harmonisasi yang kita. Nah, nyatuang seni niki guminé gumi Péjéng niki gumi dapdapan, gumi seni, kayang cara parkir nih seni. Uling kelod mererot montor. Kayang nak muka gerbang kéweh. Uling pejalangé, "Kang Hyang, pas ngap niki, Bek?" "Nggih, pun tiang kelod parkir." "Ah, niki, niki parkir." "Bang Hyang, minjep buka, bang kéné nyén tomploka montor tiang." "Dan niki, niki, tan lod." Karena napi? Kita harus tahu, nak makala iraga niki pang nawang kéné sesuatu berkesenian, iraga nabdabang seni. Inilah gumi Bali, kenapa iraga di Bali niki sangat kental dengan nuansa seni, karena iraga sangat menjaga etika, etika berkesenian. Oh, etika niki kan penabuh, metenda, raga sing. Ci kan seger, cang sing. Aduh, kaki ni, ah. Aduh, tersesat kayak ini. Wih, tapi seken niki, tiang uling jam 11.30 niki. Wih, akhirnya wong panitiané tanggal 14 ngundang, tanggal 15 ngigel. Kemit di pura mah. Wih, makisi dajan-dajané. Lélé, bin ada wédang. Dini tapi sigap, sigap. Koné negak wédangé teka. Di rumah tiangé, kanti ngelel bunguté. Ipuan dan gitu, ngopi sih mau nana. Tek, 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 gas ya tuh. Terus lu ngap, gasit lah. Nah, minjem DP deket. Ih, koné ngopi nih. Koné, nah, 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 ayo, ayo, ayo. Bin, tak, tek, tak, tek, tak, tek. Gegedeg basang iraga aja gitu-gitu, komporné nasib selepang kertas. Minjem teka ngapa gas? Terus ngap, sing idang kopi, kompor ilang. Dia kompor iraga Jumat, iya, lemah-lemah, lengan-lengan, nak nyekah, sekah ka maling. Utahen tu, lemah iraga gelem-geleman nih. Iraga ajak aja maju, man, nak kadang-kadang, kadang bepesu buduh. Yang niki jelema paling buduh, Jumat. Sira ten ngetep kabel corong nak sedang mesanti, pisengap. Panaké pesu di rumah sakit. Karena panas, di rumah sakit, buka santi di muka. Wah, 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 wah. Nyak luwung kan munyiné celetrek apa bias. Ipekang kajoh ni dajané ngipekang kelod, bin. Bin, ni lod ngipekang kangin iraga bedel-del ben suara santi. Bukan diperot long speaker. Pade gigisang gede panak cai gelem. Nak mesanti ni ngalih damé ngap cang sing damé kagak dong. Ya, pesu ke jalané gunting apa ceklek ketong sambal corong. Ini bungut tukang kerja. Di sini apa munyi dong ya? Rusak. Paling bin ala amplifier ke di sini kan mau kudus ampli. Sini munyi kabel nih megedep. Iraga nak otaknya damé san. Tak kala iraga niki pang pada-pada saling menguntungkan. Mari kita sama-sama menjaga. Yén iraga mekena dihargai, mari kita hargai orang sehingga semua sistem berlangsung dengan baik. Inilah seni yang indah di Bali yang harus kita bangun. Nah, jadi mangkin niki suasana pemilu niki tetep atur mapilpil ring semeton sareng sami, kéngkén carané beda pilihan biasa, beda pendapat biasa, beda pendapatan lebih biasa. Puh, jani garang, pang sing iraga nyén cok jujur niki. Jur Piala Dunia bendera-bendera Argentina, Brasil, Makau, gedeng-gedeng kati metangkep purane. 17 Agustus bendera merah putih lecek besik. Bangké 16 bleganjur ngadang sesuunan nyelicik. Ini satu contoh. Oh, pang sing iraga, pang sing iraga menomorduakan hal yang utama dan mengutamakan nomor dua. Ini yang harus dibangun bersama-sama. Lan sareng-sareng niki gumi luar biasa, gumi seni seka angklung kanti kuangan maratu. Niki jebos kejeroan seka angklunge kuangan, lebih kuang bin dua, nak mati bin dua sing kuang. Cuma nyanyi deh gitu. Tukang undangnya dadi bangké-bangké tu. Paling paling ane, "Ini undang, ini undang, mangku, mangku." Ija mangku sing tawang, dia metangkep itu. Ye, ini. Langsung, ini mangku, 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 metangkep sambil metangkep itu. Mangku, mangku, ya. Nak soléh-soléh kuwiné jani. Nah, kalau di tiang niki ngajak, niki ngajak nyamuk, pang ada ajak tiang, oh. Bin lagi pegang, bin ilang munyiné, nyanyahan, bani, dengetang kuwiné. Jelagon tompel, pel. Ada nawang napi niki, nggih? Kan oleh di HP-HP niki. Nawang kan liak tiang kan nawang ane liak putih, ane selem nika garak nika. Ane putih nika baik nika. Aduh. Eh, gampang lagi. Tompel bakal busuk. Oh, siap koné ubuh. Aduh. Ya, di kemo ci bisu. Dini kena lagi. Malu paling keras. Tahi! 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 Bangsat! Tahi! Masih bisi dah? Ahe. Misi, ahe. Bit, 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 yang bit. Apa gamah ci, nah? Leng kejut, ci, leng kejut. Aduh, luar biasa. Suci. Cik, cik, cik. Suksma titiang ring segegong sancita karma pala. Apa sancita karma pala? Ada sanggar anu, sanggar kéné lanu gitu. Tapi ada takon, sanggar apa? Sanggar apa? Sombong. Sanggar apa adané? Gayor, Gayor. Oh, Sanggar Gayor Purwa Lano Swari. Demen ya. Ya, ci lengeh, ya, tua ci. Ahe, ahe. Ya, terus kena damu tuh. Nah, iya, iya, apa, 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 nah, iya, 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 iya. Hadirin yang berbahagia, peserta kuis pada malam hari ini, inilah penampilan dari Sanggar Gayor Mukir. Iya. Ayo, kita tunjukkan dia ya. Ya, lihat, eh. Hai Sanggar Saralana, kita tunjukkan pesonamu. Nah, kebang abu deh. Hai, kita Dibuang. Eh, lihat barak ibu, eh. Dua ke iya ke tenda balik sangsing. Aduh, akhirnya mar ngatur ngayah bin ini biasanya ngigel lah aja. Ini tumben lah keluar. Oh, lah cang ni malu bin cang. Sing lah aja. Ini berarti tuh. Oh, lah aja kok. Lah aja tuh ini. Sing lah aja. Jadi kan lah keluar nih, lah aja biasa nih. Nah, hanya lah aja, cilak keluar. Tahu lah aja kemo. Oh, lah aja gitu. Ini lah keluar tuh. Sing ngerti. Marep kajau. Ah, gitu nak ngomong. Nah, ini lah kajau. Ange-ange dia ngerti-ngerti dah nak boleh di HP kan iki. Dijo cing alih tukang undang, watang tone teko liak balik. Lagi kena bisa-bisa makin pun kalah ha. Eh, dua, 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 ini bisa liak niki, eh. Awak aja dah tau. Nyen. Pak Pujo. Kenapa ya paling ngundang liak karena umahnya samping semua. Biasa dong. Oh, gitu. Jadi orang aja ada kene dia. Ya, pasti kene. Kak Una ada, ada. Ya? Kak Una. Unanya. Undang-undang liak. Makanya sih macam-macam. Gumi nih lap-lapan. Dap-dapan, apa tahu? Beh maro, ciba cang pelih besik, mesuriak, bungut ye. Gumi. Dap-dapan. Dap-dapan. Galan cipang kuno cing igal ligiannya. Ibi ditaruhkan, jadi dap-dapan. Alih cang jak. Terus alih, terus alih di Gianyar. Busan bareng terus. Preman ngalih. Nyen. Oh, ni jik ni metato tu, nyen tu jik koko dan tu. Ni putih tu. Putih selem deh, Yan. Tu pun buku katih. Oke, wah. Pangalap bunga cempaka jak bunga jepun pidan tu. Tadi namanya. Pidan kita di SMP ngalap bunga beli arak. Tuntung reh. Reh, reh. Iya. Terus saya ngereh muta. Maka, ini lah. Big boss tu, big boss. Ini nak nernak, ini watang nernak, rangno nernak. Eh, ija dagang urut. Perawan, nu perawan. Nu kenjil nyonyok nih. Ganggu. Ya, manggu. Ya, mangku. Mangku jero. Tapi hebat gumi. Iya, hebat. Ini dajane ditaruhkan. Taruhkan, ibi itu. Ibi sampai ke Semang, jadi sampai ke Semang. Dini saya aja nak ngaji ketu mau minta seno. Tahu. Dini begitu kan. PJ itu bukan ratu nih. Dang ini dia dan tuh kan di. Tadi di Nada Sase. Nada Sase. Sase, mance. Kok di apa? Di api begitu berlot, berlot, berlot. Lu tuh. Di Wanayu. Wanayu. Terus ini di daerah dini kena. Nih bagiannya, Rey. Oh, di Batu Yangkot sih. Sing, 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 laro. Beda kedek, Bu. Kembi, Bu, Bu. Tuh maro pajeng yadnya tuh. Ingat. Tuh pajeng ane kuning tuh ayatnya tuh. Yadnya ingat. Pajeng aci ya. Aci ingat. Aciku. Karena tuh dari pahlawan. Apa? Raden Patah. Deke, wah, ban cipin apa orang ini buktin ini nang alih. Dia orang ci pajang na lukus gitu. Gigit. Gigit, gigit. Lu anggo, dulu aku tuh, Bos. Sira, sira, sira. Sira. Nggih, nggih, bawa, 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 bawa. Ini, ini, sira, sira. Sira. Punapi, punapi. Wénten. Bawa, bawa. Bawa, bawa. Apa sih? Cang berpikir ya kedék duri seduri, nyén kedék ini tuh. Tapi dia cik kéto, nah ibu-ibu mula kéto. Kenapa ibu-ibu tuh kedék nih yang nak lo man memunyi biar aja limo ke cara pekan tadi nih. Jadi bisa. Iya, karena nak lo tuh dua mau bibih. Jadi bisa. Ibi beduur anggon ngumik. Ané betén anggon bungut sih. Nah, kali ini, tapi jangan pernah kita melecehkan seorang wanita. Ingat. Bin motor liwat tuh. Ini udah kebret namanya. Kalau kayak liak nasi bunyi. Oh, iya nih tuh. Mungkin celuluk. Dengar. Jumah cang kéto piye jeg cang watangan gitu. Mati yang langsung nas. Bajan pagenep itu igal-igal gitu. Sing begitu. Prap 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 prap. Kau men sing ada tomplok. Betepuk nak rame adeng-adeng apa montor. Ih, nah, apané pelene yo? Gas. Ih, nah montor gas gitu, ini kecuali bungut dia gitu. Ngek, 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 ngek. Baru pelih. Bungut sini pelih tuh. Ini pelih. Gas nih pelih tuh. Itu. Iya lah. Cang masih ngelah kuping dingai. Gop, kuping. Begitu matiang na motor. Iya, lalan. Jam mana cang ningeh. Itu katanya motor si mati itu, dia kan nanti. Oh, gini tuh masalah lengis itu lah. Lanjut lah. Itu lot ya. Apa lot hijau? Ini tuh mas, ini lengis itu lah tuh. Kan danan sih motor sih. Danan. Nah, lanjut danan sih. Di samping. Terus ini dia ngomong gitu. Maksudnya? Kan telah lengis motor sih, oleh hijau sih danan. Di samping danan tuh. Maksudnya motor sih kan mati. Mati. Hijau mati, lot hijau mati. Itu dongos lengis itu lah. Tahu lengis itu lah hijau. Di tangki ya. Sing nak tuni nak cang telepon aja panitia. Nggih. Aja panitia tuh. Nggih, nggih. Silang, Bos. Ini orang pesu nenek nah. Eh, ini ci orang pesu. Wéh, bibian cang di bro. Su cang lo. Mundur liun nak di pura. Adi ci pesu koneng cang suud nyatu ci bo pesu. Apa? Karena didian di pura. Adi didian bisa. Men kalian cicang lo. Kamu nak setia sama saya. Wih, kamu udah setia. Cing, cing lah hubungan khusus cik ya sopir. Apa orangnya? Eh. Enggak. Lah embuh hati ni ki. Enggak. Tumben enggak, enggak lah hati, hati itu di dalam jauh sekali. Enggak. Oh. Cina mana? Anak putih. Lihat baik. Mana selem lihat. Mani jam 5 Pak Pujo. Takone lihat dia putih tu baik. Misi kene mengundang. Mana apa dia? Mati mek kene kene. Apa dia? Tiba-tiba teko liang apa mek niki angin kak. Tapi sangat lugu sekali. Iya, iya. Wah, sing yang liak. Nanti ngomong ngene aja. Cang berpikir. Weh, cina. Hei. Cina wang liak apa sing? Nawang. Nawang. Engke liak coba orang satu. Cereci lo. Cang liak. Oh. Menci coba kan ya, Cang. Timpal. Berarti kan timpal liak berarti. Tapi cang liak putih. Hah? Ciri apa? Abu-abu. Hah? Parah. Oh, berarti liak itu berbagai macam warna. Berarti ya, dia. Bukan di liak wang, anu ya pelangi gitu. Makanya, berarti di polos lagi anu, Pak. Yang langsung liak. Cang, cang, coba cang berpikir ragané orang sing nawang liak, tapi ngundang liak. Ané takut, ané takut, cang sing kéné. Iya, padahal liak apa disampaikan. Sing takut, kau liak aja. Ané pikir cang kéné, liak masih gitu. Cang nawang sing ngundang, ya kadén. Kéné liak itu kok. Aduh, kok kéné ya. Tapi luar biasa. Lugu orang Jerman, cang. Hah? Ya, sekali aja, ya dua tangan. Nah, gitu. Engkén kadén di dalam bahasa. Teman-teman kan. Ih, tapi kan hebat. Yang mana? Liak nika nggih, liak nika, li nika aksara. A nika aksara. Karena kita ya makanya keluar nang yang undang liak. Oh, kemudian undang liak. Karena sing nawang liak tuh makan undang. Kenapa harus undang liak? Kenapa? Karena sing tepuk, ya sebenarnya liak tuh. Adakah orang mau menyatakan dirinya liak? Tolong jelaskan. Dija ada orang ci liak ngenah. Nah, makanya diundang. Di rumah jangan biasa liak. Masa? Taban biasa liak. Sering kan? Liaknya sama sandal kéné tuh biasa liak. Apa nama? Bu. Nyén, nyén apa? Ning amah busan. Nyén apa? Nyén kadén. Kan sing tepuk ci ya. Terjebak bungut ci. Ini bungut terjebak. Ci malah terjebak bungut ci ujang. Ih, si jang. Cuma mana aja ngeleng terjebak yo. Nyebak ada. Nyebak, nyebak. Nyebak, apa, apa? Eh, ci, kemudian ci pasti ngomong liak ci, Bu. Nggih, Ci sing ngerti. Ada sing cang ibu ci, Leo. Udah ibu ci cang, cang wani ya. Bapak cang. Ya, kau siapa mau ceritanya? Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan luhkan saya, saya muani tulen. Iya, dini ini nak kesenian liu bleganjur ke dua. Dua orang. Angklung lén. Apa tak untung? Ini kendang nih. Tak untung, untung, tak untung, tak untung. Lacur berarti itu. Tak untung kan lacur. Bleganjur dua orang. Yuk, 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 yuk. Sing. Yang di Gianyar ya Badung gitu. Tuk, tuk. Badung kéné, wah, anu pada watang. Asik. Yang rumah ya baru pulas watang. Pak do, pak do, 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 kak, kak, j, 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 j. Nu luungan kéto. Ceng. Bécé lén magoreng. Nu luungan kéto. Adi bén berubah, Mi. Ah. Kabel nih masalah kabel speaker ditu. Oh. Itu mati tuh. Oh. Oh, hidup kabel speaker. Ibu ini gedé tuh baru ngedet kabel speaker. Sing masalahnya gini. Oh, tolong. Masalahnya yang jumah jantung mulut jeng, jeng, jeng. Nak mati tuh apa nih? Jeng, jeng, jeng. Cak, cak, cak. Sing masih bangun. Ini timbang jumah ci dulu di dalam kurenan tuh watangan enam lingsir tuh kan bangun di dia. Lingsirang itu. Stop, stop, stop. Lempuyangan cang gitu. Pusing watang, watang, watangan. Hah? Oh, gitu, Pak. Apa tuh? Watang kan tidak mungkin akan bangun sendirinya tanpa dia. Banyak kejadian di Badung itu. Watangan bangun ugané dikremasi bangké matukar. Wéh, matukar sing tau. Ingat. Masilar. Dék, kucing. Kenapa sampai masilar? Kenapa? Karena bangké itu sing bisa ngomong, lain bisa gini, sing macam gitu ya. Sing ané-ané ngetarang tuh kurenan ternyata. Iya dong. Ini dé, dé, adi kéné, bapan ci dé. Hah? Nak moné sing barang dé. Adi gedé né dé. Nak cenik gené gitu. Mau tolih muan, ih sajan, lén, tukar adané patuh. Oh, nah, kudiang mana? Kenapa bangké itu bisa gitu? Nah, karena bangké itu adalah bagian daripada ciptaan Tuhan. Kéné nang ngoyong malu, apa ja penting satuan jadua. Iga lah banjir, iya di ngorta. Iya. Ci sing nawang gumi lemah nih. Sing lemah. Gumi lemah. Nih ada gumi dadapan. Gumi lemah. Lemah. Gumi dap, terus sepalanang ayah ket semengan jam suba semeng nih. Ci masalah ya tugas ngibur ke jam 6, jam 6 pamit gitu sangat sangat. Nah, ci sing ngerti, nah suba siaga ini posko Covid itu satgas itu. Iya. Gotong royong. Lo duan teh lain kucing. Apa kata igal lah banji nih? Nah, mesti bukan. Igal belum mati deh. Nah, kata seko gong, gayor. Engko di gayor ulin maca ci. Nah, jangan maca mau. Bemato rusak. Apa sebenarnya? Purwo lan Swari bah aman. Purwo. Purwo. Wah, Purwo itu kangin. Wit. Wit. Suara. Lango, lango. Lango. Lango itu kesenian. Lango tuh langen, ati. Ati, udah so. Suari. Suari itu. Suara. Suara. Cara Madura ci ngorta deh. Banyak romantis nih, Ci. Tahu makan. Wih, luar biasa. Nah, kecelap ya, Bian. Iki kena lemo dene. Engken. Igal, boy. Engken, igal. Jero semeton lango suari semeton. Apa? Jero semeton. Purwo Lango Suari. Segegong. Hadirin yang berbahagia, inilah penampilan Segegong Purwo Lango Suari, Duta Kabupaten Gianyar 2036. Dengan yel-yel seperti berikut. Tae, tae. Oh, mesti gitu. Mana nih, gini? Mana latihan nih? Ya biar kanggo kena ipan ya. Ya rica ada sih masalah, jaten. Gua pungut-pungut ipa ya, ya, ya. Aduh, senengane bedu. Nah? Ih, sing yel-yel. Si yel-yel. Halo. Ayo, ayo. Né karya almarhum né. Betén tinggal cang né. Nélé anak gending nélé anak. Nah. Ganti, ganti, ganti. Apa tuh orang kan tak Sengapa baru, cang baru. Liana ngomong gini. Iya, iya, anak bungut sini, iya, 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 marah tuh. Ae, ae, gitu. Aduh, dah busuk. Aduh. Nah, né lén kan apa né Purwa Langoswari apa adané, nah. Cek, cek, bertahan, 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 bertahan. Cek, cek, cek. Bertahan, ingat tuh, kan itu dong. Ler, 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 dong. Apa nduk kéné, Ci? Kapan, Cek, bertahan. Oh, wayang, dong. Wayang tuh biasa tuh. Né orang ci banci seka gaul. Iya, iya, pesuana pemuda. Ae, ae. Sip! Sip! Madya! Bojog! Nawa ké, titiang unin liak niki ké. Jangan saking. Aja coba sing ngerti, kita wang benak-benak bagian daripada realitas, gitu. Apa? Realitas. Nih, perkembangan ada madan. Kreativitas. Coba realitas itu. Apa? Realitas. Kre, kre, kre. Kre. Kreativitas. Krea. Krea. Ti. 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 Tas. Kreativitas. Kreativitas. Bisa langsung orang kreativitas, ya? Kok bisa, Ojok? Nah, nilai, nilai, bela, Tipo. Lah, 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 lah. Mana, Jen, Jen, yang berubah, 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 sehingga. Sing, karena gini, apa dah, si kabelnya masalah. Bin, yo nyambung, bin, sing, gitu. Oh, wah. Nah, kompromi pemalu ben mani baru berangkat tuh. Galang kada buka bukan pejeng yang kene tau. Payu jam 7 jam mulih. Nah. Nah, apa jadi? Ih, gas lo mau gedek. Gedek lah malu baru gas. Terus si pang lu sing orang gas, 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 genit pungun cino. Hidup kan malu baru gas, atau gedek kunci ya. Nah, gua bilang orang jadi nah. Nah, apa ya kalau? Ay, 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 ay. Ayo, ayo, ayo. Ada, ada. Ajak dua, ajak kan? Dua, oke, apa? Sisane pemilihan suap pemilihan umum. Apa? Pemilu-milu. Ini di belakang dari ramuan Pak Oles. Sampun rekik sandi kalo. Ada. Nih, maro. Adene. Sing kemudian. Menang, gitu. Marah aku sebenarnya ini. Nah, gede yang pertama Bang Wan aja nih, daripada Haji Palih. Kan yang pertama nih, Bo. Nong ning, nong ning, nong ning, nong. Ayo. Yel, yel, apa sih besewu? Tiga. Coba dekah, Boy. Tiga. Cang dekah sebenarnya, Ci. Nggih, tuh. Hah? Sing, kan? Covid ci bini. Hah? Ini kok posko kamu? Inggih. Ngawang gumi denget sini. Eh, ini penadapan nasi gumi denget. Gumi maksudnya denget nih. Ci bungut ci cerejit. Ken. Wis wang dot ulah pesu. Sangat berharga sekali. Tadi gitu. Kan gini ngahan dot pesu di bungut sing kan. Yang tahu licin. Yen sing pesu. Oh. Oh, pesu. Aman. Apa? Kuda ada jenis entut. Sing man meneliti sing. Ayo. Layah basang kita sih. Apa layah basang? Apa mesti layah? Bungut baru mesti layah. Jadi baru basang mesti layah. Sisan-sisan bangké ini marah. Engkén. Namun lu agak keweng aja lima gini bengkung sama lu. Yén bengkung. Sing cang oto jak dua sih. Nah, ndang ci dingeh sampai kuping cang. Gua oto dua nak sampai dingeh aja cang. Nyambung. Engkén. Dingeh. Cang nak sebenarnya berpikir, Mai. Apa pikir dia? Di sanjung ngigel dajané ada liak kodé teka. Jadi ngigel dini, yén teka liaké cang beduni betelepon. Jak Ji Koko tuh. Jam kuda ci ke Péjéng, Ngap? Jam 10 ci. Di petang jam. Nah, jam 9 mara ngawit. Oh. Ini di lewat dija, lewat Gua Gajah. Oh, benar. Gua Gajah, benar. Jalur tuh. Oh, hati-hati di situ nak. Benar nih sebelum Gua Gajah nih gini tikungan gitu tuh. Denget itu ingetang yén liwat itu ngidang ngebel gitu. Oh. Mungkin sih. Ambil angkat cang di Tabanan jam 10, jam 12 ke ditu. Ming tung tung tung. Kayaknya supir rem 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 gitu, rem cang. Nelpon cang, "Ji, Ji, tiang pun diki," gitu. Adi nelpon kita. Kon ngebel. Maksudnya mondok tidak becik titik dan ngebel bojog. Ngebel bojog sih ada bojog gitu. Ci ngebel titik gitu ngebel. Sing ngidang. Ini sing. Pak megandeng. Kemudian koné milu megarang ngebel. Ci ada mondok cang lambat baru main. Ci jam. Kalau cang telepon ulih dulu Pak Bodijo nih cang. Oh. Cang kena macet Sukawati. Eh, gini. Kurang ramai sajan jalan cang ada cang suwun medal eh. Ah. Bisa nang Pak. Dija kena macet, Ci? Di Sukawati. Dan di Saka kena macet. Masa? Oh, bayi sing nyam kisit. Kepadung tuh, Yan. Lo ada Sukawati, lo ada di Sukawati. Eh, ya. Saka nang kelod kan. Yang kebatuan pada tuh. Kan ngangin nih. Hah? Ngangin nih, kelod nih. Apa dah namanya? Sukawati. Oh, Sukawati peninjauan ya. Kéngkén unduk, eh. Sukawati ramé itu cang bisa menegontan udiang iki ramé Pak niki wonten kecelakaan Gus. Nih, nih tulung Pak Bang cang liwat cang ke ngigel mangkin ke Péjéng Pak. Sing ngidang Gus iki beduang jam sing ada keluarga ning ngakuin tulung Pak Bang cang liwat sing ngidang. Benan di keluarga teko maro Bang cang liwat gitu. Jek ngelah cang ide. Iya don dong sepuung cang ngigel main. Langsung cang ide Pak minggir dia keluarga nih ke. Sing aku keluarga. Becelap. Langsung buka. Oh, terima kasih. Apa terima kasih ci bincar gedé. Gedé. Ada tabrakan cicing. Ada tabrakan cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti kan cing keluarga cicing. Men cing ngerti mungkin ya? Ngerti. Berarti cing cicing masih. Men semetone ngerti masih. Yang di kapal masih ada masalah. Iya. Di lampu merah tuh kini tuh sopak opak supir ambulan. Nah, gila deh. Men kan ada nak ngaba mayat tuh ambulan ijazah tuh. Ijazah, jenazah. Tuh, bukan jangan lampu merah, kena aturan ya nih. Hah? Asal pun lampu merah dan macam-macam. Pula berhenti. Polisi tidak akan pernah menyetop karena sudah ada kamera, ada tilang elektronik. Benar. Begitu lampu merah kan nengil aja ya nih, nerobos, cang milu metilang. Benar, benar. Oyok cek ambulan di belakang, gitu, gitu. Iya, Bang, ambulan ke pinggir, nah, pinggir, boy. Minggir. Nah, apa jenazah tuh, dong? Ngaba mayat tuh. Mayat, Bo. Bang, yang ngantri masih sing hidup tuh. Bang, nyalip maksudnya ya. Yen bo nyalip kan hidup. Eh, nemu lengeh, Ci. Yen ambulan tuh nyalip tujuannya ke paengal ke jumah. Yen bo paengal ke jumah tuh lek-lek di rumah sakit mati sing jumah nah mati aja bener. Nah, hari ini bangkat jumah. Bibi nak mati tuh. Jani nak mati. Lu mesti ngenoang peraturan, Ci. Ci, lengeh tuh. Ini aja orang sing ngomong peraturan. Kemudian iraga nih hidup-hidup atur nak mati. Beli ci peraturan inggih bener. Dadi ambulan to ngebut, dadi ambulan to ngidupang sira ané kéngkén kén. Makanya ada empat hal yang boleh sebenarnya terobos lampu merah. Apa dong? Satu, forerunner. Oh, forerunner tadi. Forerunner motor polisi tuh. Waktu tadi tuh. Oh, tadi. Pengawalan tuh. Ini nomor dua. Nomor dua, pembawa arsip negara. Oh, jerone bang tuh. Bang. Tot, tot, tot. Udah, ini nomor telu. Pemadam kebakaran yang memadamkan api. Ese madam. Lami sembungut sih. Pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh, yang saya madam api? Yang robos lampu merah, pas yang madam api. Ini nomor empat. Nah, ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, berarti papat kan tadi? Ini ngabon mati sing. Sing perlu tuh. Lima, lima, lima. Tadi lima, Pak, jelas. Sejak lima, berarti. Forerunner. Forerunner. Pemadam kebakaran, ambulan ngaba orang sakit. Benar. Nomor lima apa? Rak rem blong. Tadi jadi. Nah, coba sini, Geng. Ngebut, nah. Lampu merah. Lampu merah, mau nyak rem blong, srek. Melanggar, engken gitu. Yen play. Sing maksudnya gitu, sing maksud cang orang itu bukan masalah play dan mana tuh. Masalahnya dadi nak nerobos tuh, tapi jangan sampai mengganggu. Biasa dini becik busan tepuk cang. Apa? Dia terus nerobos lampu merah, srek. Nerobos makejang. Ini nerobos. Di itu kan di lampu merah makejang nerobos, srek. Ini nerobos ini. Belok kiri jalan terus. Nerobos berarti itu. Men jika dia be ada wajib belok kiri jalan terus, kemudian jika dia ada masalah. Benar, macam mulia begitu. Aduh, belok kiri jalan terus begitu. Nanti sing nanti ini jangan dua lah mundur. Hah? Jongkrak cang mundur, belok kiri jalan terus. Sing juga ya polisi. Coba ci gelem ada. Sing gelem. Cang masalahnya kenapa sing nyak? Karena cang bertahan salip-salipan jak mobil ambulan mobil. Enggak dong. Enggak ada. Masalahnya di lampu merah sedang rame, yén robos ulin di muka teka, nah di muka mah kesian tuh. Makanya iraga yén nak sakit wajar, tapi karena yang mati nih, ané ngajak lengah dan. Iya. Betawang apa yang mati, apa yang ngebut, apa yang ada yang ada itu becang salib suat, itu cang gede basangnya. Iya. Ubar tas, ubar pepet serempet cang ulung. Ulung itu. Di jurangnya ulung. Apa yang mati tuh? Tuh bocah begini cek merasa bersalah masih turun cang masih malu teko bapak-bapak. Gus, nenong apa motor, men tiang salib bapak. Masa tiang hidup-hidup salib dah mati. Hah? Kalah tiang nggak gitu. Oh, dia kata? Begitu turun, ini kan Pak, tuh ke dalam Gus. Aduh. Sopirnya lung Gus. Kesdol pas dalam ke jurang tuh. 7 meter dalam. Mih. Ada korban ya Pak? Wénten Gus. Inggih. Mayatnya meninggal. Magelem ci, mayat. Magelem ci. Inggih. Mayat mula meninggal. Makanya kita belajar menjadi lemah. Aja nih. Hidup jadi ngajar wayang. Men. Udah ngomong, raka ngomong liak, nah cara munyi nama pebojol ada sing nawang liak. Saja. Inggih sujatine liak. Inggih. Sing ada nawang liak, kenapa lah sing ada nawang liak? Kenapa? Karena sujatine liak di Bali nak teka apa? Oh, gitu. Karena orang aja wéra. Aja wéra. Awak-awak. Ayo wéra, tan sidi palania. Jani nangin-nangin aku miu liak koné uber. Milahang koné anu ngalih liak. Nyeboke dawang, marung nawang saringnya. Nyah. Cang sing ngerti tuh, bu hidup di bangké, bu mati bini dupa. Ini konslet nah itu. Iya, itu kan konteks pertunjukan ada nih. Oh, ada konteks nih. Ada. Ada nih seken. Ada seken, ada sing, ada nih. Eka Sruti Dwi sama Linggo. Eka Sruti. Yén orang cepok, seken. Yén orang peno, seken. Yén uluk-ulukan. Bangké. Bangké, seken. Bangké-bangkéan. Uluk-ulukan. Tompel. Seken. Tompel-tompelan. Uluk-ulukan. Oh. Buah. Buah, seken. Buah-buahan. Seken. Yih. Tapi nyatuang buah-buahan, nak seken tuh. Kurenan cang ibi meli buah di peken, sakti aja kurenan cang. Iya dong. Si buah semaga, anggoné tadi duren sih. Tadi kena nih. Oh, beli ancang buah, begitu beliau beli masih buah apel, cang apa semaga. Ini mak semaga tanding mak, mana Pak anggon durian Pak? Gitu. Hebat tuh kurenan cang. Sing anggon durin. Durinan, sing duren tuh. Bacan itu. Kéto guminé jani. Nah, makanya. Sudah jadi. Bodinga satuné. Mang kéto. Cak, liu nyamané raga mati. Lah mati, pang sing énggal konyang mati. Udah. Jani angkil nang. Tugas iragané, oh, man majaga-jaga, suba majaga-jaga, nyelehin liu ternyata penyebabnya mesti tawang lebih baik tangkil ring Ida Sang Gusti Prabu Sang Gusti Mahapati. Tahu si Prabu Gusti Patih dah. Jalannya kita pasti anu lah. Jalan. Jalan ke kanan. Ah, jadi. Lama itu. Kenal mana kenal? Ding. Ayo. Yuk. Mana? bengong muti. Lagi, lagi. Gusti Patih, titiang sampun ring karang kepatihan durus mawungu, mawungu.